bisogna anche Ok, ghe lo dico. Grazie. Oggi si stanno battendo bene. Bravo! difende la 3. Cambio campo. Cambio spogliatoio anche. Dai, Ale. Dai, Ale. Girati con la faccia in là, indicativamente guardando la palla. Vai davanti, vai davanti, vai davanti. Di seconda! Bravo! Bravo, Ale! Bravo, Ale! Bravo, Ale! Un po' più in qua, un po' più in qua. Piano piano. Ale, largo, girati, dai, dai. Bravo, Ale! Bravo! Zoe, urla, urla! Bravo, Gani! Dietro, dietro, Stefano. Sempre dietro. Bravo, Ale! Salta, no. Bravo Ale, bravo Ale. Anche sul mezzo della casa, che lo fai, fa per tutto, fa. No, quella bisogna di più, solo che se dopo lo cartaceo, andate dopo, si perde. Distanza, distanza, deve dare distanza. Mauro, tasiti. Tanto se no la sucedesse no esiste più. Bravo Giulio! Braccia, braccia al centro. Senza entrare, Pane. Oh, ragazzi, aiutatemi! Se no me toca spacarli tuti, dai, mo. Ok, fallo.